Api mbok béncong, api mbok muani, memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Konén. Wéh, Go, éké. Regug to nanang cang madan I Regug. Adin nanang cang madan I Regig. Ngoyong di Amérika, besik ia nak ba mati madan I Reagan. Anggé tepuk tangan ring penabuh druéné. Aduh. Né mara ja penabuh seken. Aniki Pak, dangin-dangin, Om Swastiastu. Nah, Surya, ah. Sira panitia karya riki? Pak sira? Ah? Pak nyén? Pak Gedé? Tan madué tika wék siki. Anggén titiang matur ring ida dané niki sareng sami, sugihan titiang, gustin titiang, kuangin titiang, Om Swastiastu. Niki calonarangé madaging bangké. Calonarang séhat. Atan madaging bangké to. Aniki Pak Delod-delodné taler, Om Swastiastu. Oh, Pak Dacan. Nih, Ibu, ampun punyan biu ijang, Bu. Aduh. Oh, padahal bungkat, bisa bungkat. Ulian ibu nyeleleng. Dua ibu, néné mara ibu ngerti. Gedebung anggoné tanah lah. Né nak gedebung, gedebung. Ada ibu kan lén. Gedebung majemu, muglung bin lemu. Tapi yang ibu lén, merekné paralon, parasayu, budi cara galon. Ibu, yang ibu amoné gemuhné, bénjang-bénjang yang dot langsing cara tiang, mangkin tiang ngaturang bénjang, malih wusan calonarang, simpang ke Indomaret, Bu, nggih, numbas Sunlight. Madaging Sunlight nika menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Anggé, Om Swastiastu. Adi nuk san, adi om, adi. Dia sing dadi ma omok gek. Bé wo wo, prajani wo, bang jak dua seksek gitu masih. Tiang bang ajar gini-gini. Oh, hello. Ampura pé banget niki pengalaman gek ya yang né ngon tunang pocol aja nguyut nih gaén. Apalagi né ngon tunang paling aget kebun lapangan Bangli né baru aja Linda ping 16. Bangli né ngaung aja né ngelod. Sayang, udah malam, kita pulang yuk. Beli, aku lapar, nah tawang lumpia beli. Pocol jadi kita ada bapak-bapak alé, apalagi niki go ngaji sugra tuh nggih. Niki go ngaji niki, alé kéné-kéné, alé coba nak do dompét paling bedik apa pes 500. Ya wi ya, ya paling bedik itu aja beli ke mall ya, apalagi mall di Badung ke 21. Ya apalagi mall di Bali terkenal di Kuta nika BW, Pak. Uning BW, Beach Walk. Yang ini paling aget jagung bakar, biar kerot, kerot, kerang, usah gigi yang bapak lihat, ayam terkenal paling lalah, carane wau tuh, ayam geprek. Paling aget lesehan aja puyung hai, pecel lele lah, pecel lele, lele bapak, pecel. Dia lele napi, Bu? Ibu tuh pecel. Terus mangku sugra tuh. Lele napi tuh? Masa awak loh nyemak lele kata Bu Iji ping. Apalagi lele itu ada kumis, Bu, yang tahu memanatnya siap bulan pasang besar. Amin, napi lele bapak nika ampun corona, PPKM, lockdown. Angin nembe tiang atur ngayah tiang madan gek virus corona wati warianingsih. Ini orang bencong. Nyadar lo, kamu itu masih kecil lo, kalau lah bulu lo. Api mau bencong, api mau muani, memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Kolen. Meli sotong, meli ketimun. Meli saprai, meli kedongdong. Penonton sampun bingung, derai barang nang lenong. Angge tiang nak madaging tebu majemu tu jero mangku. Nggih. Uning tebu majemu, tebu tuh. Yang jero mangku mara tios daginge. Makan ciri khas Palembang, uning kan empek-empek. Sugra tuh, nak jati nak mula nika real nih. Ampura ping banget nika WC baru. Daweg 1 tahun tiang nak ngayah durung wénten WC. Baru nika. Oh, adi sing ngisi ye. Celap ané dauné nyat ye kan. Ané danginé cedokné bolong. Ben 6 bulan tiang jong indrang, malih tiang telepon diken tiang atur ngayah malih tiang kal nyumbang cedok sih. Dadi né jong indrang, ping kuda tiang atur ngayah Ratu. Éling niki minat tiang niki mungkin wénten angin air kita nika umum. Tapi ada nih PAM. Oh, PAM. Oh, benar, Mas. Nak mula kita ngangon PAM, nyata manya pasti macet dia. Nggih, jero mangku ijo. Dan ampura ping banget kan kita niki ampura ping banget niki sampun mampu niki panitia sampun jam panten ke banda antuk galah. Wénten titiang niki dados sisya niki ring Setra Gandamayu, ngiring niki Betari Uma. Ida nak inan liak, inan sakti, inan wikan mangkin. Titiang nunas ring Ida Dané niki sareng sami, sira kayun mlajah ngeliak mangkin madaftar ring tiang. Tiang manajer liak. Yé, dibi tiang Calonarang di Tabanan tiang dadi mojog. Begitu pitelun di Karangasem angon telu Calonarang. Saking mantra bena bedik, uga dadi bojog, bong dadi kelinci bayu. Uling sekato tiang suud mlajah ngeliak, ngiring niki Dua Agung Istri, Diah Kalika Maya. Ida nak kliap-kliop, bin magobo jelema, bin sing. Aluh wau napi aturé ke pemudi nak nyak amah. Nak polus ida. Dua Agung Istri. Iya, ada apa tuh, Rai? Lek selat tembok, Rai. Dua Agung Istri. Iya. Matangi tuh. Subuh. Niki nak sampun galah. Rai. Tiang. Jani yang pesu. Inggih. Bani yang pesu, Rai. Ados dan purun. Yén, tunang yang liu dini tawang ida. Oh, madué tunangan. Jangan salah, tunangan yang langsing pang tawang ida dini. Sira pesing né? Gong Dé Basir. Gong Dé Basir. Nak ampun ten wénten riki nak ngayah ben puan ragané baler. Wénten Calonarang. Ngayah ngudiang? Calonarang niki. Calonarang ada dadi apa? Matios judulné. Apa judulné? I Basir nak ambil matah gedé rika. Matah gedé? Nggih, I Basur judulné. Rai. Tiang. Bos siaga Ida. Ampun. Nah, gitu tekaang salin celana nyi malu, Rai. Ayo, monggo, capcus. Medal ledang. Ring gedong. Rai. Titiang. Saya Ida. Durus, durus, arah dua. Pelak yang Rai. Ada sékénten. Ada Gongdé di samping. Sira? Gongdé. Gongdé ya. Gongdé. Swastiastu, Pak Jero. Di kumis nih. Niki semeton atua. Niki sa dua telu semeton niki. Ada orangnya semeton. Men uning Gongdé. Yé, ini ada Dwagung liu doang, yé, jangan oh, ayah nenek. Oh, Dwagung, kadén tiang soroh pasek, bané marérod ajak telu, niki nak, yé, oh, ané ngenar pit tuh pasek ngelén. Pasek apa tuh? Pasek Kubayan. Pasek Kubayan. Ané dini. Ané dini nak. Pasek Geger. Ané di tengah. Pasek Kayu Selem. Maksud itu ngéngkén. Men didi ané jebadong tuh. Ngajak dua ané sing magamal. Sing nyambah sing mulih mu. Adionya undangnya di nama balik, betul. Oh, balik. Aduh, jangan tuh segera. Cingak. Rai. Iya. Ah, jadi kéto nyi nangkil Dwagung istrinya. Dan jam itu. Matimpuh deh ini, nah. Sing nyidang yang matimpuh. Ada sing nyidang. Kan untuk dua batu. Mone gemuh nih di puri nawangnya. Gemuh. Ya, ada ibu nyeledek di kéngkén cara foto, cara film kartun MCTV jam 6. Nih, ibu nih istri nih. Ané istri. Ané baju putih nih film kartun jam 6 pidan. Apa judulnya? Nih, bayi sopo. Kau nado. Sopo sini dulu, gitu. Oh, kau-nya. Nih. Sopo sini dulu. Saut dah, Bu. Bu, saut dah. Sabar ya, Bos. Ya, tulis nih potongan ibu, ah. Kéngkén tuh. Caranya cara gerang medrik ada potongannya. Oh. Apa cara potong tiang gerang medrik? Kéngkén. Kan cara alian yang saya tiang, eh. Cara di film India, eh. Nyén? Pang tiang rengkiang, jeneng tiang jegég, cara Dewi Drupadi. Oh, nyi Dewi Drupadi. Benar, cara ibu, nya, cara Dewi Dru. Dru nyén? Drupadan. Sugra tuh, gong biang ageng, sugra tuh. Macam-macam nih, gong biangnya menepeni pesek polanya. Makanya di atas Bali nampak-nampak itu. Tuh, ini potongannya paralon tawang itu. Nggih, paralon. Nawang itu paralon. Tapi nika paras ayu bodi cara paralon. Nggih, patut. Rai. Ya. Jegég ya, Rai? Jegég. Dijanya ngaliang saya, dini mana ngaliang saya? Yang di Bangli ampun makaca, aduh. Oh, ini Bangli makaca. Nggih. Dijanya ngaliang saya. Yang niki ampun makaca ngake. Yang ada di ring Jakarta. Di Jakarta, joh ngaliang saya. Cara Cintami. Oh, di Jakarta cara Cintami. Nggih. Yang di Bali? Yang di Bali itu wénten masih. Mana jo? Di India wénten. Oh, di India nyén. Yang pribadi Déwi Ratu Déwi Kunti. Déwi Kunti. Kuntilanak. Bungut ni becek terus ni. Dan angop jegég. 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 Hei. Iya. Tuh. Terus. Ayo, pané. Ayo kita tepuk tangan majeng penabuh dumun. Jeng alih penabuh kita tawangnya. Riki gén wénten. Nah. Di Banjar napi? Ah, tuh, bah. Kena tawang tuh. Matakon makané ring semeton. Banjar Tepuri, Kabupaten Sulang. Dija? Kabupaten Sulang. Kabupaten Bangli, Bangli lah ini tawangnya. Kecamatan Tembuku. Wah, niki nak ling Bangli sing uning ya. Aja nyi. Kéné generasi pemuda. Pemuda. Sing cara pemuda nyi jumah di Bangli dajan. Kéngkén pemuda cangé. Kerang mengenal munyin serigala gitu. Maksudnya? Laung gitu. Ben. Kéné nak kreatif nu dija ben alih. Penyata dan nyi. Ugané cang igal di mana di Bitra, di Pura Dalem ni cang igal. Nggih. Mé penabuh nyi nyilih. Pé karpet ni cang kena dari tersangka itu cang igal. Engkén. Tuduhan. Ah, agot tuh misi karpet di pada dini gitu sing. Di belakang karpetnya luung. Luung. Kangennya kuning ya. Apa? Bongkang. Ada bongkang mah. Tiang kedangi nang manegak. Engken. Karpet lén. Engken. Menék gunung. Engken tuh. Mendaki. Ané beloné ben di karpet ben tugal. Kéngkén. Dangin di Bajro. Apa? Beng-beng. Agot teman karpet. Beda ngalih kamar mandi tawangi. Kéngkén. Ratu nyatur désa jangan ngalih kamar mandi ke belakang tawangi ya. Kalau di belakang kamar mandi ini luwung. Kén benang kangin. Ngené. Benang kauh to mara kangin. Eh, regog. Mé regog. Eh, nyekora regog nanang. Ini regog. Eh, ngawag-ngawag madan regog dasar go Sumendro. Eh? Sumendro. Dot dan jangan di KTP orang ini naik. Ini regog I Wayan Regog Warianingsih. Wéh, go, éké. Regog to nanang cang madani regog. Nanang, ya. Adé nanang cang madani regé. Ngoyong di Amerika, besik ia nak bemati madani Reagan. Regog, regég, Reagan. Reagan. Ngancang gék virus. Virus? Gék virus corona wati Warianingsih. Ratu, terbang kéngkén serang oleh bungut itu. Nak mula kénten, itu bahasa Inggris ada. Coba orang kamar mandi. Kamar mandi. Ih, becik, sayuwakti becik kamar mandi di belakang tuh. Hah? Luwung kamar mandi ini. Luwung. WC duduk. WC duduk. Misi sawar. Si sawar. Ada semenjak awangnya. Hah? Lampu sing misi. Makejang sing misi. Yéh mati. Yéh mati. Ngaba Aqua ke belakang awangnya. Udah ngaba Aqua. Kenapa kangen mau konceng gitu? Itu kita celempungnya mau di kolam ini, mau. Ah, Prajani, Prajani ngaku mengkonceng wé Gus, nyadar. Modal kedua, mara ke WC lah ya, ibu wé. Majujuk ni bolon ni ngenca, ngecik dan nak lo kan nyongkok di kloset kan, mara ni nak ngenca majujuk, so ni ngenca depan lima ni kene. Kepek, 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 kepek. Eh, lama jangan jenang ya. Aja. Ya jelas, misi lama awak. Benar, benar. Lama. Ya, oh, jero lama. Niki tiang lama, dompet empek. Nyén pepek. Bu, Bu Mangku. Bu Mangku dan nyi melén itu. Melén. Eh, susun Bu Mangku ni, susun nyine melénan. Adi gitu. Ini Bu Mangku ni mereknya Nokia. Artinya? Nongol ketak indah asli lo. Mana? Ericsson. Artinya? Enak dirabai sinya sepon. Sing misi nak peset. Rai. Ah. Ajak ngerayu. Nah. Sugra titiang turun ngaji. Ane cen niki nggih samian nggih. Nggih. Dan tiang rayu ratu ampun. Wénten rabin riki nang bungut tiang gauk riki nah. Oh, ampun budal nggih. Yes. Bayas, yes, ada dengan lo, maka, juang, juang, juang. Ada si kangin baju coklat, lihat saut nih. Engken. Dum, dum, dum. Sing keto, Rai. Aduh. Nih, gua ngaji nih si kangin, tawangnya apa orang, oh? Engken. Oyong rago gong, oyong rago tuh bencong, bencong, ngedang, oh. Rai. Ini rabin. Nanya kena rabin. Tenang ya, Gung Biang, Gung Biang ajak metut. Eme bungut ni regong metut. Rai. Ah? Jak gendingin tu agung. Ah, gending, gending ngelen. Beda. Beda mamuin. Weh. Maksudnya besok so Calonarang mau pamit, ling dini, nyok pikirnya jelek, ya. Dia nak kidung nak mati, tawang itu, nah. Yang gua ngaji lain kidung nih. Harus mesra. Mesra. Nah. Tukang tuk, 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 tuk. Tukang tuk, wé, wé, tuk. Adi bibih, anggon tu gamel lain tepak nah. Rai, ah, tawang cang nyitu ngoyong. Engké. Masih nyilong ngalih kopi ditu. Jadi, Bu, di belakang telung gelas ngalih kopi, Bu. Kayak gelas-gelasnya amah. Gelas kopi dini, Lin. Engkén, engkén. Mereknya rumah sakit jiwa. Apa tuh? Nyam. Oh, gede, aku aneh, mama. Besok, Bu, aneh kebus, jengek. Ah, pang jegek kopi deh, bibih ini terkedis tengkek. Weh, apa orang? Mana pesu lagi langsing apa kopi, bekelip-kelip bibih ini. Kena. Bro, antan ini. Monto jegeg naé, gonggen naé, kedis tengkek. Iya. Cangkem itu dulu. warna lipstiknya orange. Ini cara bungut ini gitu. Yang ini kan pink. Eh, bungut senang anjuh gitu bungutnya. Nah, enggak Sumendra, nah. Oh, nah, enggak Sumendra. Nah, pidan SMP nak lung, nak pidan sekarang dadi muani, pidan SMP nak dadi kiper nih. Kiper apa? Kiper sepak bola. Jani? Jani lung, lung di sekan. Nah, ayu gua ngaji ngal matilar nih. Kadang nek angin kan. Ah? Kadang nek angin. Gua ngaji nih lingsir? Nggih. Dua yang man bahasa yang nganten jadagano. Konen kari gitu. Iya, bahas nganten, Pok. Terus? Bahas patus pin, Pok. Terus nah. Ingat cara titiang tuh. Ados tan ya, tuh ngebon tiga tuh ben ngali kengkean konen nenenan. Beli sayang, mai jepakin tiang dini negak di samping tiangé. Kelorang tiang kén beli. Beli sayang, gelut cebang kiang tiang. Apang beli inget ngelah tunangan. Tresnan tiangé. Né kéngkén nyonyon tiang pecah aduh. Gong bé, napi sing misi nyonyo? Aduh, gong biang tiang celak oh dikit tuh. Gong cang rayuné tuo né rayuné. Tiang hibur.